Phaidi hingka hingke miyani twi candidates ni twi ang kok thaisa thani sai khna rw norokno. Miya o ongkhorya karon hingka hingke chwng niji hisabe o bujinani nango. Tiprasa ba jotto lukurokno chini bubagra aswk pressure wngwi tongo tabuk. Tamoni bagwi hingka hingke chwng candidate no mang nailaio. Haya khe ba nini ani hinwi nailaio. Oborokno chwng nailaiya kheno chwng chanai. O candidate ang sanani muchungo bubagra, bubagrano naiwi candidate rikha hingke belaino chanai. Bubagra rimani oboni twino chwng khailainai, candidate chonglaiwi chwng vote rilainai. Hingke haya khe ba chwng to omo dophani bagwi se chwng khailaio. Greater Tipraland mannani bagwi se chwng himlaio. Jotto Tiprasarokno omo se naio hingka hingke chwng oro tei tamoni bo bai kok salainai haya khe ba kok banglainai ba. Oboni bagwi miya o odek ongkhorkha, odek ongkhorya lukurok ta wanadi, ta kiridi, joto jagani no candidate ongkhornai, omo tinini bisingno ongkhornai, haya khe ba tini sarini bisingno ongkhornai, chwng kha khlaio, chini bubagra bo wansukjakno, chini bubagra bo khaino tongo, je mansa, tamoni bagwi hingke joto jagani no tini candidate ongkhornai selection. Chwng nugwi mankha je miya Mandai ni block ni vice president je buini oroni borok bwchakhai vote riya hinmani omoni twi tamo kok sana muchung. Phaidi hingka hingke o miya o Mandai condition wngmani ba haya khe ba viral wngmani audio rogo chwng nukjakha. Ang YTF wngwi ang YTF no ani kobokmung chwng omo hai hinlaiya hingke no chanai. Chwng oroni bwsao, oroni bwsaya, thikno jotono janjani manani muchungo. Hai phano chwng simple babe wansukha hingka hingke chwng chini asol naimung hingka hingke chini naharmung Greater Tipraland se. Obono chwng nahar khaino chini bubagra chwngno phiyoknani bagwi phaijago, chini bubagra chongmanino chwng khai khaino chwng chanai. Sabono riya riya bono nainai. Ang at least YTF wngkhe YTF no ang koinani muchungo. Omo hairok viral ta khlai di, omo hairok ta salai di, thansa se hingka hingke chwng oro tei tam sanani nang. Ang district ni wngwi ang chini sodor district o ang koinani muchungo, omo hairok viral ta khlai di, omo hairok ta salai di, kebo bai kebo kena ta nanglai di, kebo kebo hingsa hingsi ta wnglai di, Tiprasa thansa wngwi chwng choba o ongkhorna se, o one last fight choba o chwng fight khlaina se, o jaga o no chwng wngwi jitnani wngnani bagwi bwsana nango sak yak thonwi, bwchawi, haya khe ba chwng choba khlainani nango ongkhorlaiwi. Oboni bagwi chwng oro tei tamoni bono ano hinwi nailainai. Chwng simple, chwng sababik, chwng chini bubagra netrite, chwng tabukno, chwng jotono chini thansani chobao eklogino himlai, khailaiwi, soron shokti rilaiwi, chwng last fight o chwng khaiwi tei bisi din kwrwi kha, chwng sijanani wngkha, sisa bai sidi takhuk tei bukhuk song, o one last fight chobao, chwng orono mwthangjaknani chwng nuknai, orono mwthangjaknai, aboni bagwi please takhuk tei bukhuk song, norok kebo bai kebo bini dol, ani dol ta hinlai di, group reason ta wnglai di, Tiprasano mwthangjaknani hwnkhe kaisano solution, omo wngkha Greater Tipraland. Obono tubunai wngkha chini bubagra tei jotto 20 dopha Tiprasarok obono tunani bagwi wansuk di, obono ani naimung belaino hambai. Nini sinimung? Ani sinimung organizing secretary Adarsh Debbarma, West District.